Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadirin rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah. Marilah kita bersama mengucapkan nikmat Allah yang besar ini dengan ucapan Alhamdulillahirrabbilalamin. Salawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harapan kita bersama mudah-mudahan melalui pengajian ini Allah menjadikan sababiah kita setiakui sebagai umat Muhammad mendapat syafaat di yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah, untuk minggu depan karena menepati puasa Arafah, maka untuk sementara pengajian malam Kamis diliburkan, nanti pengajian dilanjutkan kembali setelah Idul Adha. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Abu Sumaila Hadir Ali Salam Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al Jilani Syekh Ahmad Kabir Arifai Syekh Ahmad Badawi Arifai wa Syekh Hayatil Kharani wa Jami' Ulil Sadil Gunung Jati wa Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Sulaiman Al Jazuli rahmatullah alaihim wa qaddasallahu sirahum Syaulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. سنة فضل كتاب ابن عطائلة سكان دري من شرح إمام سرقاوي ونفعنا الله بهما وبعلومهما وأمدنا ببركاتهما في الدارين إن شاء الله لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا واستاذنا واستاذ استاذنا وابائنا وامهاتنا وجداتنا وجدتنا وامنا وامتنا وخلنا وخلاتنا وايواننا واخواتنا خصوصا ابواي من في هذا المجلس الحي من والاموات ولشفائهم ولسلامتهم ولسلامة دينهم ودنياهم واخرهم ان شاء الله لهم الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أرواح أنفسنا وزوجاتنا وأولادنا وبناتنا وإيالنا وقرباتنا وجميع صحاب الحقوق علينا وجميع إخواننا في الله ولشفائهم ولسلامتهم ولسلامة دينهم ودنيا وآخرهم شهوا لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لوالدي ولمشايخنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا فهما كفهم النبيين وحفظا كحفظ المرسلين وإلهاما كإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. استشرافك أن يعلم الخلق bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatik. Istisrafuka bermula keinginanmu ayuhal murid, istisrafuka bermula keinginanmu ayak lama agar mengerti siapa al-khalqu makhluk bi khususiyatika dengan sifat keistimewaanmu. Itu dalilun menunjukkan ala adami sidqika atas tidak jujurmu fi ubudiyatika di dalam ubudiyamu atau ibadahmu. Jadi ketika kita ini hati kita bergetar pengen kalau sifat istimewa kita ini apa puasanya, apa zikirnya, apa sedekahnya atau amal-amal yang lain yang orang lain tidak banyak melakukan, hati kita kepengen masyarakat itu tahu bahwa kita ini memang ahli ibadah. Ketika kita pengen kayak begitu, itu menunjukkan bahwa pengabdianmu kepada Allah itu masih belum jujur. Karena masih pengen dilihat selain Allah, padahal Allah sudah melihat. Orang itu tidak puas dilihat oleh Allah, masih pengen dilihat oleh selain Allah, itu berarti enggak jujur. Istisrafuka bermula keinginanmu ayyuhal murid, wahai murid. Ay mahabbatuka artinya kecintaanmu, wa mailuka dan condongmu ila ayak lama pada agar mengerti siapa al-khalqu makhluk bi khususiyatika dengan sifat istimewamu.
Ai bima artinya dengan sesuatu. Khasaqallah Ta'ala bih. Khasaqa yang telah mengistimewakan kepadamu siapa Allah, Allah Ta'ala. Bi dengannya ma. Min ilmin nyatanya, min ilmin nafi'in nyatanya ilmu yang manfaat. Au amalin sholihin atau amal yang sholih. Au ahwalin atau beberapa keadaan batiniatin yang bangsa batin. Dalilun itu menunjukkan ala adami sidkika atas tidak adanya jujurmu. Fi ubudiyatika di dalam pengabdianmu. Li'ana sidko karena sesungguhnya jujur fil ubudiyah di dalam pengabdian. Waya jujur itu tarhul aghyari menghilangkan beberapa makhluk. Wa adamul iltifati dan tidak adanya menengok ilaiha kepada makhluk roksan sama sekali. Jadi yang namanya ibadah yang jujur itu adalah ibadah seseorang yang hatinya membuang terhadap simpatiknya makhluk, membuang terhadap ketergantungan kepada makhluk. Apabila kita ibadah masih ada ketergantungan kepada makhluk, misalkan masih pengen dipuji atau pengen disanjung, atau kita ketika ibadah yang begitu itu pengen menarik manfaat dari makhluk, yang begitu itu tidak dinamakan ibadah yang jujur karena hatinya masih melibatkan makhluk. Hatinya itu masih membayang makhluk. Loh, yang dimaksud makhluk itu apa? Masyiwallah. Segala sesuatu yang selain Allah itu adalah makhluk. Kita ngaji, zikir, sholat, kepingin melimpahnya harta benda termasuk makhluk bukan? Makhluk. Karena ada orang ibadah kepingin melimpah harta bendanya. Seandainya di dalam ibadah itu enggak ada khasiatnya yang begitu, misalkan sholat duha. Sholat duha itu adalah sholat yang terkenal menarik rezeki. Karena ada keistimewaan bisa menarik rezeki itu, akhirnya kita melakukan sholat duha. Olehnya kita melakukan sholat duha ini supaya rezekinya berlimpah. Loh, harta benda itu ya makhluk. Atau kita beribadah kepengen naik derajatnya supaya kita ini jadi orang yang disegani di kalangan masyarakat, orang hormat, orang tunduk, atau pengen masyarakat cinta sama kita dengan amalan itu atau ibadah itu termasuk ya juga belum jujur karena masih menganggap selain Allah itu punya manfaat, punya bahaya. Kita menganggap bahwa harta itu kalau sudah punya harta, hidup kita ini akan disegani, kita dihormati. Ada orang baca suratul waqiah juga kepengen harta belanja bendanya melimpah. Sholat tahajud pengen naik derajatnya karena dalam firman Allah wa minal laili fatahajjat nafilatalak asayab asarabuka maqamam mahmuda. Dengan sholat tahajud itu mudah-mudahan kamu diangkat derajatnya melalui derajat yang terpuji. Seluruh ibadah yang dalam hati kita masih condong kepada selain Allah, ini belum jujur. Dan masih banyak lagi, ada orang wirid zikir, kepengen gak mempan ditembak, kepengen gak mempan dibaca, umpamanya. Itu termasuk belum jujur bagi tahap pemula di dalam bertorikoh kepada Allah. Ini kalau enggak paham keterangan ini nanya. Wa adamul iltifati ilaya dan tidak adanya menengok kepada makhluk. Hatinya enggak boleh condong, enggak boleh nengok kepada makhluk. Maksudnya nengok itu masih ada pamrih.
kepada sesuatu selain Allah. Lo pada sesuatu selain Allah itu ibarat benda mati yang enggak punya manfaat, yang enggak punya bahaya. Kalau selain Allah itu benda mati, kalau toh kita ini punya harta benda, itu yang menggerakkan itu Allah, bukan karena sholat kita. Karena pada hakikatnya kita itu enggak pernah bisa sholat, yo enggak pernah bisa wirid, yo enggak pernah bisa zikir. Lo kok enggak pernah? Lo karena kita ini juga benda mati. Kok bisa? Karena digerakkan, karena dikehendaki, karena diberi hidayah oleh zat yang punya nama Al-Hadi, digerakkan oleh zat yang punya nama Al-Hayy, Al-Hayyu yang Maha Hidup. Tanpa Allah kita tetap enggak bisa apa-apa. Jadi kalau toh berhasil bukan karena kita, tapi karena zat yang menggerakkan kita, zat yang memberikan hidayah kita, zat yang menggerakkan kita bisa sholat duha, itu bukan kitanya. Artinya berhasilnya ya karena Allah. Harta benda yang digiring itu yang giring juga Allah. Tapi kadangkala kita itu lupa, hati kita kadangkala terdinding, merasa itu karena diri kita sendiri, padahal itu karena Allah. Sholatnya niatnya lillahi enggak? Lillahi ta'ala kan? Sholli fardhu dhuhri lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala karena Allah, bukan karena kita. Sholatnya karena Allah, ngajinya karena Allah, zikirnya karena Allah. Kenapa kok karena Allah? Loh, karena segala sesuatu selain Allah itu harus nyandar kepada Allah. Harta benda di dunia ini oleh Allah diciptakan semuanya ngabdi sama Allah. Loh, kok kita pengen ngabdi sama harta benda itu? Itu kan salah. Falau kunta sodikon fi ubudiyati rabbi. Falau kunta, jikalau ada siapa engkau itu sodikon, orang yang jujur, fi ubudiyati rabbi, di dalam mengabdi kepada Tuhan atau Allah, lakonakta bi ilmihi bika, lakonakta maka niscaya engkau menerima, berarti namakan kona'ah artinya menerima, bi ilmihi dengan mengetahuinya Allah, bika denganmu. Kalau toh kamu jujur kepada Allah di dalam mengabdi, pasti kamu cukup merasa puas dengan olehnya Allah melihat kita di dalam ibadah itu. Allah sudah tahu ukuran orang-orang itu ibadah, dan Allah tahu ganjaran apa yang diberikan kepada orang yang ibadah tersebut, tentu seukur dengan kemampuannya. Allah sudah tahu. Bagaimana Allah enggak tahu? Wong kita ibadah itu yang gerakan Allah, yang ngasih hidayah Allah. Kok kita pengen selain Allah, kan salah. Jadi yang dimaksud lillahi ta'ala karena Allah ta'ala itu karena yang menggerakkan kita ibadah, karena yang menghidupkan kita, karena yang menghendaki kita, yang ngasih hadiah kita bisa ibadah, itu maksudnya lillah. Padahal Allah sudah tahu. Loh, kadangkala nafsu kita itu enggak puas, kepengen selain Allah itu tahu. Apa penyebabnya kok sampai hati kita itu pengen selain Allah itu tahu? Karena kita mengiktikadkan selain Allah itu punya hidup, punya kekuasaan, punya kehendak, punya manfaat, punya bahaya. Akhirnya kita bersimpuh kepada selain Allah. Kita telah mensekutukan Allah dengan selain Allah. Padahal selain Allah itu hidup yang enggak punya, kekuasaan yang enggak punya, kehendak yang enggak punya. Karena sifat qodrat, iradat, ilmu, hayat itu sifatullah, bukan sifatnya makhluk. Jadi sebenarnya ketika kita hati kita condong kepada makhluk itu, sebenarnya secara tidak langsung kita telah mensekutukan Allah secara samar, karena menganggap makhluk itu hidup. Padahal sifat hayat itu hanya miliknya Allah. Makhluk itu punya manfaat, padahal yang punya nama An-Nafi yang maha manfaat itu Allah. Kita menganggap nanti kalau enggak saya begini, saya disakiti lagi. Kita menganggap makhluk itu bisa menimbulkan bahaya, padahal Ad-Dharu itu juga nama Allah, zat yang menimbulkan bahaya.
Begitu itu sebenarnya sudah syirik khafi. Karena menganggap makhluk itu punya sifat yang sama kayak sifat Allah. Allah itu maha hidup, berarti selain Allah ada yang hidup enggak? Kata-kata maha itu enggak ada selainnya. Mahasiswa sudah enggak ada siswa lagi. Allah maha hidup, berarti enggak ada hidup selain hidup Allah. Kok ada hidup di alam semesta ini? Ini karena pancaran sifat hidupnya Allah. Kok ada kehendak? Ini karena pancaran sifat iradahnya Allah. Kok ada kuasa? Ini karena pancaran sifat kodratnya Allah. Kok ada pengetahuan? Ini karena pancaran sifat ilmunya Allah. Jadi pancaran itu makhluk itu hanya laksana bayangan. Allah itu yang bercermin. Bayangan itu walaupun ada, tapi sebenarnya tidak ada. Yang ada yang bercermin. Tapi hati kita kadang-kadang enggak nyampe ke situ. Dianggap itu adalah biasa-biasa aja. Lu kalau sudah kebiasaan ini kebawa seumur hidup sampai mati, maka kematian kita akan condong kepada selain Allah. Kalau sudah hati itu condong kepada selain Allah, untuk meninggalkan menuju kepada Allah berat. Akhirnya terjadi sakaratul maut yang panjang, lama matinya karena belum bisa melepas segala sesuatu selain Allah, atau garis miringnya masih ada kecintaan selain Allah. Makanya kan ilmu syariat itu nuntun kita suruh zakat, kita suruh sedekah. Kenapa maksudnya? Belajar melepas sesuatu yang kita cintai. Nanti kalau mati ini sudah lepas, enggak dia ngenangen gitu loh. Jadi belajar zuhud istilahnya, belajar zuhud, belajar hatinya enggak cinta selain Allah. Karena nanti kita mati mesti ditinggalkan. Ada yang enggak ditinggalkan, mesti tinggalkan kan? Cinta anak, bisa juga anak yang dulu kita, bisa juga kita yang dulu anak kita. Cinta istri, bisa juga kita yang ninggalin istrinya, istrinya atau yang meninggalin kita. Karena cerai atau karena mati, tetap semuanya kan dipisah. Makanya kita sering harus berdoa kepada Allah supaya kecintaan kita kepada Allah itu tidak mengalahkan cinta kita kepada selain Allah. Entah cintanya itu segala-galanya untuk Allah. Cinta kita kepada Allah agar mengalahkan cinta kita kepada selain Allah. Kita lanjutin ya. Walam tuhiba ayak lama kagweru fataghoru ala khalika min ru'yatil aghyar. Dan kamu tidak cinta, tidak senang kalau selain Allah itu mengerti kepadamu. Fataghoru ala khalika min ru'yatil aghyar lullah. Maka kamu menutupi terhadap kondisimu agar tidak dilihat makhluk. Jadi kita berusaha cukup Allah yang melihat. Kata-kata itu kalau diejawantahkan, bahasa sekarangnya diaplikasikan menjadi ucapan, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallahu yang nyukupi aku, wa ni'mal maula sebaik-baiknya pelindung, wa ni'man nasir sebaik-baiknya penolong. Cukup itu. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Qala ba'duhum, telah berkata sebagian ulama, man ahabba ayatali annas ala amalihi fawa mura'in. Man akhaba, barang siapa menyintai ayatoli annasu ala amali, agar masyarakat melihat atas amalnya, fahuwa mura'in, maka orang itu orang yang pamer. Barang siapa hatinya pengen orang itu melihat amal kita, maka orang tersebut orang yang pamer. Karena makna ro'in
Itu artinya orang yang pamer, artinya orang yang pengen amalnya dilihat selain Allah. Lah, riya itu termasuk bagian dari penyakitnya amal yang ditolak. Amal enggak diterima oleh Allah itu apabila terjangkit yang namanya penyakit riya. Diterangkan besok di hari kiamat, orang-orang ini sama menuntut bagian amalnya, meminta kepada Allah bagian ganjaran amalnya. Ketika orang-orang yang riya ini nuntut kepada Allah, kata Allah, mintalah bagian ganjaran amalmu kepada orang yang dulu kamu pernah pengen dilihat amalmu itu. Ditolak oleh Allah. Ternyata orang yang diriya itu ternyata enggak bisa memberikan manfaat, enggak bisa nolong orang itu, sia-sia belaka. Ya kalau kita itu beramal, pengen dilihat orang. Lu orang itu juga pengen beramal, pengen dilihat Allah. Orang yang kita simpatiki pengen melihat amal kita ini, menurut kita biar amal kita ini dilihat dia. Dia itu beramal, amalnya pengen dilihat oleh Allah. Loh kok kita pengen dilihat oleh dia? Oh, dia sendiri butuh amalnya dilihat Allah. Jadi pokoknya kalau namanya beramal kepada Allah itu ya merasa yang wirid ya karena Allah, zikirnya karena Allah, maksudnya karena yang menciptakan jasad dan hidup kita, ya ganjar juga Allah. Artinya sudah enggak peduli. Wa man akhaba ayatoli annas, barang siapa kepengin dilihat oleh masyarakat ala khali atas kondisinya, fa huwa kadzabun, maka orang tersebut kadzabun, orang yang banyak dustanya. Orang beramal orang pengin masyarakat melihat terhadap khali keadaannya, maksudnya khali itu keistimewaan terhadap dirinya. Kalau dia itu memang orang ampuh, misalkan punya keistimewaan gergaji angin, ngeludahi kayu kobong, ngelihat ke langit langsung turun hujan umpamanya. Lah orang itu gak tahu, dia pengen memamerkannya biar orang itu tahu kalau saya ini orang yang keramat. Loh itu kadza pun orang yang dusta. Makanya ya kita di alun-alun ada milad FPI, ada orang atraksi gitu tuh ya, ya kurang ngepas. Anda ya atraksi pakai golok dan lain sebagainya. Loh, keampuan-keampuan itu apa boleh digunakan? Boleh, tapi tidak perlu tiba merkan. Boleh, karena negara ini suatu saat akan rawan, butuh orang-orang yang kebal senjata, butuh orang-orang yang tegar. Ya boleh, tapi enggak perlu dipamerkan di hadapan masyarakat, apalagi lewat media. Hadza fi biyadayati suluki. Lah, yang kayak begini ini, keyakinan yang kayak begini ini enggak boleh. Ini bagi orang yang baru suluk, bagi orang yang baru nempuh jalan thariqah, bagi orang yang baru belajar ilmu tauhid tingkat nihaya. Tahapan orang latihan, jangan. Fa in tahaqqaqal abdu fil ma'rifati, maka jika seorang hamba ini memang sudah mapan di dalam ma'rifatnya. Mapan ma'rifatnya itu langkah selangkah, gerak segerik, hatinya sudah enggak pernah lepas kepada Allah. Kalau dia jalan sudah merasa yang jalankan Allah, dia merasa yang diamkan Allah, ampuh merasa yang bikin ampuh Allah, makhluk sudah dianggap adalah sifat akbarnya Allah yang enggak punya kekuasaan, yang enggak punya kehendak. Nah, kalau dalil ma'rifat itu hatinya sudah mancer kepada Allah. Jadi yang dilihat itu sutradaranya,
bukan panggung sandiwaranya. Jadi hatinya sudah sutradara. Ada pemainnya kok nangis, hatinya Allah ini yang bikin nangis, sudah sutradara. Kalau dia nggak nangis, nanti nggak kebayar. Gitu. Kadang-kadang kalau kita lihat film yang sedih-sedih, kita kadang nggak sedih gitu ya. Padahal itu dia habis main film itu duitnya banyak. Nah, kita yang nangis-nangis itu sedih nggak dapat apa-apa. Itu sedih itu memang sutradaranya sudah ngomong, kamu nanti harus nangis ya. Udah ada programnya, udah ada skenarionya. Lho orang ahli ma'rifah tuh yang dilihat itu sutradaranya sudah menjalankan kayak begitu, dia harus nangis, dia harus lari, dia harus terpisah dari suaminya, suaminya harus mati, udah ada. Dan pemain itu memang sudah enggak bisa mengelak, memang sudah jadi cerita hidupnya. Ya kejadian-kejadian kita ini kita enggak pernah bisa ngelak ya. Kalau udah terjadi ya udah enggak bisa ngelak. Pengen kita tuh ya duitnya banyak aja sepanjang masa, ya ternyata utangnya yang banyak. Kita berkehendak, Allah berkehendak lain. Pengennya ya enggak di-PHK, ya istri itu ya kalau pulang enggak cemberut, senyum-senyum gitu ya. Ternyata ya pulang istrinya malah cemberut, keluar lagi suaminya nongkrong di warung kopi. Bukannya bayar, ngutang lagi. Catatan utangnya banyak. Plus jasa samsu lagi. Pengennya kita tuh ya gak menderita, duitnya banyak, istrinya cantik, pulang disambut, bukan disambit. Apa aja dihidangin, enak, ya gitu. Tapi ya kadang-kala Allah berkehendak lain. Karena bukan kita yang menginginkan, tapi Allah yang menginginkan kita harus berperan kayak begitu itu. Jadi kalau sudah terjadi, ya sudah kita kembalikan kepada Allah. Kalau itu musibah, ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sesungguhnya kami milik Allah dan sesungguhnya kami kembali kepada Allah. Kalau itu nikmat, ya ucapkan alhamdulillah dalam rangka bersyukur kepada Allah. Sama-sama kembalinya. Wa musyahadatil wahdaniyati asyrafati, dan dia telah musyahadah kepada sifat esanya Allah yang murni. Allah itu Maha Esa. Keesaan Allah itu terhadap makhluknya itu laksana garam dan asinnya. Enggak bisa dipisah kayak garam dan asinnya. Asin itu makhluk, garam itu Allah. Yang sebenarnya yang asin itu ya garamnya. Kayak ombak dan laut, lautnya. Kita memandang makhluk dan Allah itu kayak ombak dan laut. Secara zahir seolah-olah ombak itu gebiar dengan sendirinya. Tapi pada hakikatnya gebiarnya ombak itu karenalah laut. Dan perlu kita mengerti bahwa ombak itu sejatinya ya laut itu. Bukan pisah. Hanya istilah ombak itu ada, hanya istilah makhluk itu ada. Istilahnya makhluk itu punya kekuatan, punya kekuasaan, punya kehendak. Itu hanya istilah, sebenarnya semuanya milik lautnya. Dinamakan laut, lahut artinya Tuhan. Makanya orang-orang zaman dahulu kalau pengen artinya jernih, dia suruh pergi ke laut, suruh merenung. Fala ba'sa bil ikhbari bi amalihi. Kalau sudah makrifatnya sudah mapan, hatinya sudah kemana saja yang dipandang sudah satu, sudah dalangnya aja, sutradaranya saja, sudah mengitikotkan wayangnya itu sudah enggak bisa apa-apa yang bisa dalangnya. Kalau begitu ya fala ba'sa bil ikhbar, maka enggak mengapa bil ikhbari dengan memberikan berita, bi amali dengan amal-amalnya, enggak apa-apa. Wal idhari lima hasani ahmalihi, dan menampakkan beberapa bagus perilakunya. Kalau sudah mapan enggak masalah. Mau dipuji, mau enggak, ketika dipuji merasa yang muji Allah. Dicelah, merasa orang itu ya enggak bisa nyela, enggak bisa apa-apa. Orang itu kan menyela saya.
orang itu jasadnya milik Allah, hidupnya milik Allah, yang menghendaki orang itu nyela, hakikatnya juga Allah. Diri saya ya juga milik Allah. Saya mau apa? Itu satu kan? Sebenarnya satu enggak? Yang menyela dan yang dicela itu satu. Satu, sama-sama makhluknya Allah, sama-sama miliknya Allah, sama-sama punya sifat yang enggak wujud. Sebenarnya sama loh. Tapi kan kadangkala kita jengkel itu kan apa ya? Kadang merasa orang yang mencela kita itu, yang nyakiti kita itu bisa berdiri sendiri, punya hidup sendiri, punya kehendak sendiri, dan merasa kita juga punya harga diri. Akhirnya kita enggak terima, berantem. Karena sama-sama lupa dalangnya, sama-sama lupa sutra darahnya. Dua-duanya pengen merasa dirinya itu sutradara. Sutradara itu cukup satu, pemain boleh banyak. Tuhan itu satu, makhluk macam-macam. Kalau dijadikan falsafahnya bahasa Indonesia, itu namanya Bhinneka Tunggal Ika. Bermacam-macam, tapi tetap satu. Lihat dia hak syukuria, karena untuk mendatangi hak syukurnya, dia memamerkan amalnya, memamerkan keadaannya ini sebagai ungkapan rasa syukur karena Allah itu memberi. Maka sebagai ungkapan syukur kita kabarkan wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Adapun dengan nikmat Tuhanmu, maka beritakanlah, kabarkan lah, bicarakanlah. Kalau kita dapat nikmat, tetangganya dikasih tahu. Alhamdulillah dapat orderan gede, nanti ke rumah ya. Kapan habis maghrib? Udah disiapin makanan, ajak makan bareng-bareng sebagai ungkapan rasa syukur. Jangan dikabari dapat orderan, tapi hanya kabar saja. Itu nanti orang yang dikasih kabar itu dengki. Awas nanti malam tak bobol rumahmu. Masih gitu, tapi kalau inilah sebagai ungkapan rasa syukur, dah 100.000 buat kamu, buat beli rokok ya. Walaupun sebenarnya nggak buat rokok, buat istrinya. Ngomongnya begitu, mantas-mantasnya. Maksudnya kok buat beli rokok ya? Maksudnya ini, kita ini tawadu bahwa uang ini sebenarnya nggak ada harganya gitu loh. Tapi menurut orang yang dikasih itu sebenarnya sudah berharga. Jadi harus terima kasih. Terima kasih itu menerima dan ngasih, gitu loh. Paham nggak? Terima kasih, kita nerima dari rezeki dari Allah. Rezeki yang dikasih kepada Allah itu harus kita kasihkan lagi, walaupun seperberapanya. Kalau syariatnya, ya disakati. Kalau emas ya 2,5%-nya. Itu karena menerima, harus ngasih. Kalau kita menerima sesuatu, enggak kita keluarkan lagi. Nafas umpamanya, kita nerima nyedot, enggak mau keluarin lagi. Kira-kira mati enggak? Ya mati, semuanya yang masuk harus kita keluarkan. Namanya terima kasih. Diterima, lantas kita ngasih. Loh, kita ngasih itu berarti telah mensyukuri nikmat Allah, namanya terima kasih. Kalau nerima aja gak pernah sedekah, gak pernah ngasih, itu namanya bukan terima kasih, itu bukan syukur. Ya apa aja kalau gak kita keluarkan, kira-kira bahaya gak? Ya bahaya. Nafas itu gak kita keluarin lagi karena pelit. Jangan sayang hirupnya aja. Oksigen ya begini kok, sayang saya keluarin. Pak Wali ditahan aja mati. Ya mati. Makanan itu ya, ketika kita makan harus kita keluarkan lagi. Ada yang jadi kotoran, ada yang jadi energi kekuatan, pandangan mata, pendengaran, semuanya harus keluar. Kalau gak bisa ngeluarin, namanya bukan terima kasih. Terima kasih, kita dikasih, lantas kita berikan, walaupun gak semuanya, seperberapanya, itu namanya terima kasih. Loh, kalau kita terima kasih kayak begitu, kata Allah, la ing syakartum la hazidan. Aku niscaya kalau kamu terima kasih, saya tambah, kamu saya kasih. Diterima kan? Lantas kamu ngasih. Namanya terima kasih itu menerima dan ngasih. Tetangganya diandang bareng-bareng, kadang-kadang ya minta didoakan dengan cara tasyakuran, didoakan bareng-bareng. Ada, ini orang itu nggak pernah tasyakuran sama sekali sepanjang masanya, ya ada.
sampai rumahnya enggak tahu, ini tetangga saya itu rumahnya kayak apa sih, enggak kenal sampean. Karena enggak pernah wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Bicarakan kalau dapat nikmat. Bicarakan tapi kasihlah orang itu walaupun enggak seberapa. Karena kita nerima, nerima harus ngasih. Ceritanya Gus Dur itu ceritanya lagi bokeh. Tiba-tiba ada tamu minta disyariati. Ketika disyariati ngasih amplop. Ketika ngasih amplop tiba-tiba ada orang yang sangat butuh kepada orang itu. Ya amplop itu langsung gak dibuka dikasihkan orang itu. Sama temannya Gus, kok dikasihkan kan Gus Dur sendiri butuh. Ini namanya terima kasih. Saya habis nerima dari orang, lah ini ada orang minta saya kasihkan. Katanya ini terima kasih ya begini ini caranya katanya. Nah, kalau kita kan kita buka dulu hitung berapa gitu ya. Nanti yang dikasihkan ya kira-kira seberapa nyala itu dikasihkan semua. Nah, sudahkah kita menepati kayak begitu? Ternyata kita kadang-kadang terima kasih itu masih belum di hadapan Allah. Ya apa aja, itu namanya berbagi istilah kita. Waliyak tadiyah bihweru. Tujuannya waliyak tadiyah bihweru supaya orang lain mengikutinya. Jadi kita memamerkan amal ya begitu itu. Bersyukur kayak begitu itu supaya orang lain bisa ikut-ikutan. Syukur. Agaknya merembet tetangga saya tadi goal bisnisnya riungan. Oh, saya ngikuti ah. Wong saya kemarin diundang datang. Masa saya sekarang goal saya enggak ngundang dia. Lah gitu kan. Akhirnya diikuti jejaknya. Syukur. Syukur itu banyak. Kadang-kadang ada orang itu ya, rumahnya kecil, kumuh. Jadi saya kadang berkata begini, orang ini ya, rumahnya kecil, kumuh lagi. Ini Allah masih ngasih rumah yang kecil, ya begini masih ngontrak. Sudah kumuh, gak mau ngerawat, gak mau bersyukur kepada Allah. Seandainya rumah ini disapu, dibersihkan, dirapihkan dengan baik, tentu Allah akan senang ketika memberikan nikmat yang kayak begitu. Tapi ternyata orang itu mensia-siakan nikmat Allah. Jadi kita nyapu, bersih-bersih, ngepel, itu sebenarnya dalam rangka bersyukur terhadap pemberian Allah ngerawat. Nah Allah mau ngasih lagi, ya ini saya kasih kecil ngontrak aja sudah kayak begini, nanti kalau rumah sendiri bagaimana ya? Nggak dikasih, akhirnya jadi orang melarat sepanjang masa. Matinya dikontrakan juga itu. Ya nggak pernah syukur rumah. Jadi kalau saya itu niat ngecat rumah, bagusi rumah, niat saya itu bersyukur. Kenapa? Karena Allah Jamil, yuhibbul jamal. Allah dat yang elok, cinta keelokan. Udah sahabat, itu pakai jubah, gamis bagus. Ya Rasul, itu ada orang pakai jubahnya kayak begitu bagus, gamisnya bagus. Bukankah itu sombong? Itu enggak sombong. Karena Allah itu dat yang elok, cinta keelokan. Dia itu pengen dicintai Allah. Ternyata tandanya orang yang dicintai Allah itu termasuk senantiasa membuat sesuatu yang elok-elok, tapi bukan karena manusia, tapi karena Allah. Kalau kita melihat bangunan-bangunan yang indah, rumah-rumah yang indah, hati kita seneng gak? Seneng kan? Tapi kalau kita lihat rumah separuh gendangnya udah merosot, ya, depan seluruh sampah numpuk, enak gak hati kita? Berarti rumahnya dibagusi orang biar mandang itu seneng hatinya, nyenengin orang lain. Biar orang lain ngikuti. Syukur. Syukur kalau di bahasa kita namanya terima kasih. Kalau nerima harus ngasih. Kita gak tahu wujudkan apa kira-kira ya. Terserah. Aku beliin temennya rokok Jisamsu apa-apalah. Jangan gendem aja diem, giliran bokek deket-deket. Itu orang curang. Giliran kan punya duit, bokeknya tiap hari datang. Pagi udah tok-tok-tok, sore tok-tok, malam tok-tok, karena lagi bokek.
giliran punya duit enggak kelihatan batang hidungnya. Fama bna amri ahli tariqi fil bidayah alal firari minal khalqi. Fama bna amri ahli tariqi, maka pembentukan urusan ahli tariqah di dalam tahap permulaan alal firari minal khalqi itu lari dari makhluk. Kalau kita belajar, belajar tidak pamer amal, belajar jangan sampai ada orang lihat, belajar, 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 nanti kalau hati kita sudah mapan makrifatnya, akhirnya enggak mengapa mau ketahuan makhluk, mau enggak, karena sudah melihat makhluk itu sudah laksana boneka yang digerakkan oleh kekuasaan Allah. Kadang-kadang hati kita belum bisa melihat bahwa makhluk itu laksana boneka, masih sesuatu yang hidup, punya manfaat, punya bahaya. Makanya kalau untuk tahap permulaan, untuk latihan, kita disuruh jangan menampakkan amal di hadapan makhluk, jangan pengen disanjung. Itu untuk latihan. Zuhud, zuhud itu kalau untuk latihan ya ditampakkan ya pakaiannya sangat sederhana sekali, rumahnya sangat sederhana sekali. Tapi kalau sudah makrifat billah, sudah mapan, rumahnya mau gede, magrong-magrong, pakaiannya megah kayak Abi Hasan Asyadzili. Gagah Abi Hasan Asyadzili itu kalau lewat itu santri-santrinya mbah umbul-umbul. Segani, kaya raya lah. Itu enggak mengapa kalau sudah kayak begitu, karena makrifatnya sudah mapan. Hatinya itu sudah enggak terbayang makhluk. Ketika Abu Hasan Asadili lagi mengajar terhadap santri-santrinya, itu ada santri yang baru datang dari kejauhan karena mendengar ketenaran zuhudnya Abu Hasan Asadili. Itu yang mendirikan thariqah namanya Sadaliyah. Kayak apa sih Abi Hasan Asadili yang terkenal ahli zuhud, ahli ma'rifat billah itu? Dia ikut ngaji. Ketika ikut ngaji itu, datang di forumnya, hatinya bergetar. Masya Allah, ternyata Abi Hasan Asadili enggak sebagaimana yang saya sangka. Saya pikir Abi Hasan Asadili itu pakaiannya gombal, kumuh, robek-robek, sangat jelek. Saya pikir rumahnya itu kecil dan dia jalan kaki. Ternyata Abi Hasan Asadili pakaiannya kok megah kayak begini. Ketika dia pergi naik kuda diiringi dengan para santri-santri yang luar biasa, rumahnya gede, hatinya berdetak begitu. Akhirnya si Abi Hasan Asadili memanggil, "Wae santri, kesini. Hentikanlah hatimu dari berangan-angan kayak begitu itu," katanya. Ternyata Abi Hasan Asadili tahu kalau santrinya pun unek-unek begitu. "Hentikan hatimu berangan-angan kayak begitu." Akhirnya santrinya taubat. Ternyata Abi Hasan Asadili sudah ahli ma'rifat, kekayaannya sudah enggak ngantung di dalam hatinya. Ternyata santri yang melarat itu pengen kaya, pengen pakaian yang bagus. Lo yang pakaiannya bagus itu sudah enggak menghiraukan pakaiannya itu. Banyak orang kaya tidak bergantung kepada kekayaannya, banyak orang yang melarat hatinya enggak henti-hentinya pengen kaya. Kalau sudah mapan enggak masalah. Karena semuanya yang kita miliki sudah fadlu minallah, anugerahnya Allah, bonus akhirat. Jadi tandanya apa? Tandanya kita bertambah kekayaannya, bertambah rajin ibadahnya, bertambah rajin syukurnya. Loh, kalau orang ditambah kayanya kok malah jauh dari musola, jauh dari ibadah, oh itu istidraj. Hati-hati kalau kita ditambah kenikmatannya, kira-kira semakin cinta kepada Allah apa enggak? Wal infiradi bil malikil haq, dan dia menyendiri dengan
Al-Malik Raja Al-Haki yang Hak. Dia hatinya hanya menyendiri kepada Allah. Hatinya ternyata sudah tarku masyu Allah, meninggalkan segala sesuatu selain Allah. Wujudnya ikan di laut, wujudnya karang di laut, wujudnya pasir di laut, sudah enggak dianggap ada. Hatinya yang ada hanya laut. Laut itu kalau kita lihat kan macam-macam ya. Ada karang, ada pasir, ada macam-macam isinya, ada rumput. Tapi hatinya orang ahli laut itu yang ada sudah laut. Karang ya karangnya laut, makhluk ya makhluknya Allah. Punya mobil ya hakikatnya mobil itu ya milik Allah. Hatinya sudah enggak pernah milik sendiri. Lo apa ada dalilnya? Ya ada. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja yang ada di langit di bumi itu hakikatnya milik Allah, termasuk mobil kita itu hakikatnya milik Allah. Syariatnya milik kita, tapi secara hakikat milik Allah. Hukum sebenarnya milik Allah. Hati kita itu mandangnya milik Allah itu. Syariatnya milik kita, ucapannya, istilahnya. Coba kalau diurut-urut benar kan milik Allah. Lah mobil kan yang bikin orang Jepang. Orang Jepang yang makhluknya siapa? Orang Jepang yang bikin siapa? Allah. Jasadnya yang bikin Allah, hidupnya Allah, ilmunya Allah. Besi kan dari batu. Batu yang menciptakan siapa? Ya Allah, enggak ada yang enggak ke Allah, semuanya mesti Allah. Wa ikhfa'il amali, dan menyembunyikan amal. Loh, kalau orang itu masih baru, tahapan pemula, latihan, ya harus sering yang namanya harus sering uzlah ya. Harus di kamarnya itu ada tempat namanya khulwat. Khulwat itu kita punya ruangan kecil khusus untuk ibadah kepada Allah, yang di situ keluarganya enggak ganggu. Bukan kita lagi ibadah di kamar ya, anaknya dudukin kepala kita, lari-lari di depannya. Ya harus punya tempat yang namanya mihrab, itu untuk khulwat, untuk latihan, khusus ruangan untuk zikir. Kalau tahap pemula, jadi kira-kira rumah itu disiapin, ini khusus untuk ibadah saya. Syukur nanti kalau punya gamis, khusus untuk ibadah baju itu. Nanti wasiat kalau saya mati tolong ikut dikuburkan. Boleh itu yang begitu itu. Tapi jangan dibuat kemana-mana ya. Itu khusus untuk ibadah aja. Itu namanya tempat khulwat. Ada tempat nyempi karena ada pemula. Kalau enggak begitu hatinya melihat anaknya kadang masih nampak anak. Belum melihat bahwa yang gerakkan anaknya itu Allah. Kadang kala kan masih manusiawinya masih tebal. Melihat orang masih jengkel, kan gitu ya. Sendiri aja kadang masih kebayang banyaknya utangnya. Saya udah ngumpet di sini apa masih ditagih ya? Loh kadang kala begitu hatinya. Wa ifail amali, menyembunyikan amal, menyamarkan amalnya, itu bagi tahap pemula. Kenapa harus disamarkan? Karena kalau dipuji kadang-kala hati kita itu enggak kuat, masih merasa kalau yang beramal itu saya. Kalau dilihat orang takutnya dipuji hatinya mongkok, belum kuat. Kalau ahli ma'rifat billah sudah enggak mongkok, sama aja dipuji mah dicela itu satu yang mulutnya orang itu bukan keluar dari dengan sendirinya. Wakit manil akhwali, menyembunyikan beberapa keadaan. Tahqiqan, karena menyatakan atau memaparkan lifana'im, terhadap fana'nya mereka. Karena latihan fana, fana itu mensirnakan segala sesuatu selain Allah. Misalkan Allah itu punya sifat hidup, sifat hayat, sifat selain Allah. Kaunu mayitan, selain Allah itu hukumnya mati. Sedangkan kita kadang-kala masih menganggap makhluk itu hidup. Ketika kita menganggap makhluk itu sudah mati hati kita, maka itu namanya fana, mensirnakan pengakuan sifatullah dikembalikan kepada sifatnya Allah sendiri. Tadinya kan makhluk itu hidup, ternyata makhluk itu mati ya. Tadinya kita merasa diri kita itu berilmu, loh ternyata diri kita ini bodoh, difanakan. Difanakan mana? Yang punya ilmu hanya Allah, yang bodoh saya. Tadinya merasa kuat, dipanakan. Yang lemah itu saya, yang kuat Allah. Terus latihan begitu.
Sampai akhirnya hatinya meletak sifatnya makhluk hanya untuk makhluk, sifatullah hanya milik Allah. Kalau sudah bisa begitu itu, watasbitan lisudin, watasbitan untuk menetapkan, memantapkan kepada zuhudnya. Karena kalau kita itu enggak latihan nanti takutnya mati belum bisa. Orang itu kan serba latihan. Orang pengen ahli tembak menembak, orang itu harus latihan nembak kan? Iya. Orang pengen jadi ahli apa harus latihan. Begitu juga ketika kita pengen ahli zuhud harus latihan zuhud, latihan melepas sesuatu selain Allah di dalam hati kita dengan cara dipraktekkan secara zahir. Latihan. Orang kok latihannya tiap hari zikir Allah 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 Allah, kesandung tuh refleks Allah. Tapi kalau biasanya ucapannya mulutnya apa saja yang jelek-jelek diucapkan, kesandung yang keluar dari mulutnya ya yang jelek. Jelek. Sesuatu yang keluar dari mulut kita itu tergantung kebiasaan kita, rutinitas kita itu apa. Nanti yang keluar itu. Kalau hati kita senantiasa ke Allah, zikir kepada Allah, melepas segala sesuatu selain Allah, mau mati hatinya ya plus, sudah enggak ada kecintaan dunia. Allah selamati kulubim atas selamatnya hati mereka. Tujuannya untuk menyelamatkan biar hatinya itu biar terbiasa. Jadi kita latihan puasa, latihan menahan, enggak makan, enggak minum. Itu biar terbiasa memakai sifatul. Sifatullah Allah itu enggak makan, enggak minum. Takhallaku bikhuluqillah, bikinlah akhlak kayak akhlaknya Allah. Makanya ritual ilmu apa aja loh. Ini biasanya ya enggak makan, enggak minum, kadang-kadang enggak tidur. Kenapa? Karena itu sifatullah. Ketika orang hatinya memakai sifatullah begitu itu, maka kalau sakti jadi sakti. Kok orang itu kena? Karena hatinya lepas dari Allah. Itu orang sakti. Kok sampai hilang saktinya? Itu karena hatinya pas rupa dari Allah. Makanya ilmu apa aja deh, pasti ada puasanya kan? Kenapa? Karena puasa itu sifatullah. Ada meleknya, enggak tidur itu juga sifatullah. Ketika orang memakai sifatullah, ya jadi sakti. Ketika kembali kepada sifat kita sendiri, ya lemah. Wahuban fi ikhlasi amalim, wahuban dan cinta fi ikhlasi amalim di dalam keikhlasan amal mereka, li sayyidihim untuk junjungan mereka atau untuk Tuhan mereka. Jadi latihan kita nanti kalau mau Arafah itu ya latihan puasa tarwiyah sama Arafah latihan. Nanti biar biasa memakai sifatullah itu. Puasa itu sifatullah. Makanya pahalanya orang puasa itu yang balas hanya Allah. Asaumuli wa ana ajzibi. Puasa itu milikku dan saya membalasnya secara langsung. Idza tamakkanal yakinu. Ketika keyakinan sudah mapan. Wa uyidu birusuhi. Ya. Dan telah mengakar dan telah kokoh mengakarnya, mengakar keyakinannya itu, dan mereka telah kokoh birusuki dengan mengakar watamkini dan mapan. Kalau sudah zuhudnya mapan, sudah jadi terbiasa, enggak makan ya biasa, melarat udah biasa, udah mapan benar, sudah merasa sifatnya hanya sifatnya sendiri, sifatullah hanya miliknya Allah. Wa tahaqqaqu dan mereka telah mapan bi haqiqatil fana dengan hakikat fana, hatinya sudah bisa mensirnakan segala sesuatu selain Allah. Kalau makhluk itu enggak wujud, sudah hatinya bisa ngakui tidak wujudnya makhluk itu, yang punya sifat wujud itu Allah. Kalau makhluk itu enggak punya kehendak, hatinya sudah mengakui bahwa yang punya kehendak itu hanya satu Allah. Itu namanya fana dari selain Allah. Warudu ila wujudil baqa, dan mereka telah kembali kepada wujudnya sifat baqa. Jadi yang wujud hanya Allah, selain Allah sirna. Yang berilmu hanya Allah, selain Allah bodoh. Kalau sudah begitu namanya baqa.
faunaka insyaallah adharum wa insyaallah satarum. Maka di sanalah insyaallah jika Allah menghendaki adharum, maka Allah menampakkan mereka. Jadi kalau ada orang sampai muji-muji hatinya orang itu, Allah lah yang menampakkan ilmu saya, Allah lah yang menghendaki orang itu muji saya. Bukan sayanya, sayanya sudah enggak pernah ada. Wa in sa'a satarahum, jika Allah berkehendak maka Allah menutupi mereka. Kok dia itu punya keahlian, kehebatan yang luar biasa, kok enggak dikenal oleh makhluk? Hatinya Allah masih nutupi sifat istimewa saya. Yang nutupi ya Allah, yang buka ya Allah, tenar karena Allah, enggak tenar ya karena Allah. Dipuji orang, sudah itu berarti Allah itu lagi nampakkan ibadah kita kepada makhluk. Mungkin tujuannya supaya ditiru. Kok enggak ada yang muji? Ya jangan ngambek. Sama pembawa acaranya lupa enggak disebut al-mukarram wal-muhtaram, ngambek. Jadi pembawa acaranya lupa ketika yang terhormat, yang saya hormati al-mukarram wal-muhtaram, lupa nyebut itu, ngambek. Padahal ketika enggak disebut itu Allah lagi nutupi keistimewaannya. Artinya doa kalau saya itu istimewa kok enggak disebut. Kenapa? Karena tauhidnya belum mapan. Wah, akhirnya ketika diundang, yang undang takut apabila ada gelar yang gitu kan, ada yang belenya ya yang enggak disebut atau apa ya. Akhirnya yang undang mohon maaf, nanti takutnya enggak datang kalau bilangin gitu. Sampai yang undang lo takut, takut punya gelar enggak disebut. Nanti kalau enggak disebut takutnya enggak datang. Minta maaf dulu di embel-embel itu. Kalau bisa kalau datang ke undangan saya jangan bawa barang, bawa uang aja. Ya ada loh undangan yang begitu itu ya, nggak boleh ngadu barang gitu loh, ngadu uang nih ada loh. Yus biar biarin nanti mau ngadu uang, ngadu barang ya udah gitu loh, ya diambil embel gitu loh. Sampai takut yang undang itu kalau ada gelar yang nggak disebut minta maaf lah. Misalnya di DRS, kok nggak disebut di rumah saja. Ini si R semua ini ya. Di RS semua ini jangan sepelekan. Walam tata alak irodatuhum biduhurin, hatinya kehendak mereka itu sudah enggak bergantung dengan ditampakkan. Kalau ditampakkan dikenal oleh masyarakat, merasa yang mengenalkan, yang nampakkan Allah. Masyarakat enggak ada yang tahu padahal dia itu orang alim. Oh, yang nutupi juga Allah. Serba enak, enggak usah nonjolin diri. Malam-malam aja kalau pengen nonjolin. Wala khofain, mesti nyambung aja lah cak kamu. Ya enggak bergantung kepada samar, mau disamarkan, mau ditampakkan urusan Allah. Tenar karena Allah, enggak tenar ya karena Allah. Karena hanya satu. Makhluk itu ya sudah ada ceritanya masing-masing. Kan kamu ketemu si A ngasih duit kamu itu sudah ada ceritanya. Nanti si A lupa, ya sudah ada ceritanya sebenarnya semua. Nanti ingat lagi, ya ada ceritanya. Udah ada adekannya itu udah ada di Lauhul Mahfudz. Bal yarudunal amra ilaihi, bahkan dia mengembalikan seluruh urusan kepada Allah. Allah fidalika, di dalam yang demikian itu jadi sudah dirinya itu sudah merasa ya enggak punya apa-apa. Ibaratnya kita ini kayak pemain sinetron atau sandiwara yang masih di balik layar. Nanti kalau waktunya kita tampil ya harus tampil, kalau belum waktunya tampil, jangan menampilkan diri. Ini adegannya belum kamu yang keluar, tiba-tiba kita nongol aja, dimarahi enggak? Marahi, belum waktunya. Nanti lenongnya bubar loh begitu. Jadi ada waktunya orang itu harus tampil, ada waktunya orang itu belum tampil, walaupun sudah ahli nanti bagianmu nanti ada. Gak usah menampilkan diri sebelum sutradara nyuruh tampil. Kalau gak ditampilkan berarti sutradaranya belum boleh menampilkan kita.
Mungkin peran kita kurang bagus kalau ditampilkan. Atau kalau ditampilkan kita enggak kuat, takutnya ketika disanjung. Sumabaya nak kaki kata sidkil ubudiyah bikauli, kemudian musonef menerangkan hakikatnya jujur di dalam penghambaan dengan ucapannya. Itu ucapannya musonefnya itu goyim nadra khalqi ilaika nadarilah ilaika, koibkanlah akan pandangan makhluk kepadamu, maka Allah memandangmu. Itu nanti minggu depan. Ini yang hadis tentang latihan zuhud, ya. Itu Rasulullah menyebutkan sebuah hadis, Nabi Isa berkata, idakana yaumu saumi akadikum, ketika kamu menemui hari puasa kamu sekalian, faliat hun lihatahu, maka hendaklah kalian meminyai jenggotnya, wayamsa safatai, mengusap bibirnya, maksudnya biar kelihatan gak kering. Kalau jenggotnya basah, ben kelihatan habis makan, habis minum. Jadi jangan malah kelihatan sariawannya ditambah-tambahkan. Kok kamu sariawan? Saya puasa mulai kemarin. Tolong nanti maghrib diundang ya. Oh iya, akhirnya ya. Namanya yang ditemui orang dermawan. Ya udah nanti buka di rumah saya. Maksudnya dia ngomong begitu biar diundang buka bersama gitu loh. Jadi kata Nabi Isa gitu, jenggotmu minyain, bibirmu usap biar enggak kelihatan kamu itu kering bibirmu itu. Nanti kalau kamu bibirmu kering, kamu bisa kamu nampak puasamu nanti. Fa idza kharaja ilanas, kalau kamu keluar kepada menuju masyarakat, ra'au annahu lam yasu. Lah kalau sudah begitu, kalau mau keluar di masyarakat, kalau bibirmu sudah kamu gitukan itu, maka mereka akan melihat bahwa kamu itu enggak puasa. Padahal puasa gitu ya, orang anggap tidak puasa. Apa mendingan kita enggak puasa dianggap puasa. Enggak puasa dianggap puasa, makanya diajak buka ya mau aja lagi. Wa idza ata akhadukum falyu'ti bi yaminihi wa yafiya an shimali. Loh kalau kalian itu salah satu di antara kaummu sekalian memberi, maka memberilah dengan tangan kanan, menyamarkannya dari kirinya. Maksudnya samarkanlah, jangan sampai kamu memberi itu dilihat orang. Kalau dalam hadis tangan kanan memberi, orang yang sebelah kirinya enggak tahu. Maksudnya sedekah yang desa markan. Lho orang yang begini ini dalam hadis termasuk masuk kelompok 7 orang yang dinaungi di hari kiamat. Di situ enggak ada naungan kecuali naungannya Allah. Sedekah yang disamarkan itu sedekah sunnah. Kalau zakat wajib itu zakat wajib, kalau bisa diperlihatkan. Kalau sedekah sunnah disunahkan tidak ditampakkan. Tapi kalau sedekah wajib zakat itu wajib ditampak-tampakkan biar orang mengikuti zakat. Karena wajib. Kalau sudah kau tak tahu, sembunyikanlah. Jadi sudah kau itu ada yang wajib, ada yang sunnah. Yang wajib namanya zakat, yang sunnah namanya tato. Oh. Kadang-kadang ya minta diumumkan, jadi yang umumkan itu lupa, enggak nyebut, jengkel. Gerontel, saya sudah sedekah 5.000 kok enggak diumumkan. Padahal udah pesan nanti matinya Husnul Khotimah masuk surga seanak turunnya 5.000. Lupa lagi yang umumius protes besoknya. Wa idza salahatukum falyasdal alai sitrobabi. Kalau salah satu di antara kamu sekalian salat, maka ndaklah tirai pintunya itu ditutup. Bret, biar enggak ngelihat kalau kita salat. Fa innallaha yaqsimu sana kama yaqsimu rizqa, karena Allah itu memuji, karena Allah itu membagi sanjungan, maksudnya kepada hambanya sebagaimana Allah itu membagi rezeki. Rezeki itu dibagi, lalu Allah itu juga membagi sanjungan kepada hamba-hambanya yang kayak begitu itu, yang gitu itu disanjung oleh Allah. Yang keterangan hadis ini untuk orang yang latihan ketika hatinya belum bisa fana, hatinya masih melihat makhluk itu ada. Tapi kalau sudah makhluk itu sudah dianggap enggak ada, sudah lama juga illallah, mau ada orang lewat mau enggak, hatinya sudah Allah semua, enggak masalah mau dibuka mau ditutup. Kelihatan orang enggak sama
saja karena makhluk sudah dianggap tidak ada. Wallahu a'lam bishawab. Ayo, mungkin ada yang nanya, silakan. Masalah ini dari awal sampai akhir tadi kalau enggak paham apa kira-kira yang ganjel. Ya, intinya tadi itu kalau untuk tahap pemula sebaiknya ya tadi kalau puasa tadi itu dilatih biar orang enggak nganggap kita puasa. Kalau sholat hordengnya ditutup biar enggak kelihatan kalau kita ini ahli ibadah karena kita masih melihat makhluk masalahnya. Tapi kalau udah mapan enggak masalah. Jadi yang saya terangkan tadi bukan melarang orang untuk sholat duha, bukan melarang orang itu sholat apa baca surat Waqiah untuk menarik rezeki, bukan. Yang dimaksud takut hatinya seseorang itu ibadahnya karena selain Allah. Tapi kalau sudah mapan ya enggak masalah. Silakan aja dibaca surat Waqiah, surat Tabarok, surat apa aja, sholawat yang banyak. Seandainya hati kita bergetar pengen minta rezeki, mintalah, berarti Allah nyuruh, pengen menyuruh agar menampakkan. Kalau hatinya enggak getar pengen minta sesuatu, ya jangan minta. Jadi ikutilah apa yang menjadi adegan kita atas dasar perintah sutra dara. Jadi kalau saya pengen berdoa, berdoalah. Saya pengen minta ini, mintalah. Karena Allah enggak akan kekurangan ketika kita minta. Itu berarti Allah nyuruh. Tapi kalau hatinya enggak ada minat untuk meminta sesuatu, saya itu baca suratul wakil tapi enggak ada minta sesuatu, ya itu jangan minta, berarti Allah enggak nyuruh. Udah, enggak ada yang nanya. Yes, kalau enggak ada yang nanya, kita tutup. Mudah-mudahan kajian pada malam hari ini oleh Allah dijadikan kajian yang membawa beberapa keberkahan, kemaslahatan. Mudah-mudahan dengan pengajian ini Allah mengangkat derajat kita, baik derajat dunia maupun derajat akhirat. Dan mudah-mudahan 10 Dzulhijjah ini, mulai 1 sampai 10 itu sebenarnya disunahkan puasa. Tapi puasanya bukan sunnah yang mu'akkad. Tanggal 1 sampai 10 itu disunahkan puasa, tapi sunnahnya bukan sunnah mu'akkadah. Sunnah mu'akkadahnya itu pas hari Arafah. Tapi boleh kita memulai tanggal 1 sampai 10 itu, 10-nya jangan, 10 itu Idul Adha sampai 9. Kita melakukan puasa di dalam hadis keistimewaan 10 hari bulan Dzulhijjah ini itu mengalahkan 10 akhir Ramadan. Jadi itu bagi orang yang kemarin Ramadan enggak sempat Lailatul Qadar, ini masih ada bagian yang lebih istimewa daripada turunnya Lailatul Qadar. Oleh karena itulah 10 hari ini jangan disia-siakan. Silahkan dimakmurkan melalui sholat, melalui zikir, melalui baca sholawat. Syukur kalau siangnya puasa, malamnya membaca Al-Qur'an. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin an sadatina sahbi sayyidina rasul ajma'in hamdan wa ni'am wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna min ibadika al-muttaqin wa min ibadika al-salihin wa min ibadika al-arifin wa min warasati al-anbiya'i wal mursalin wa min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa min ahli al-istiqamah wa min ahli al-husni al-khatimah. Allahumma ij'alna wa zawjatina wa auladana wa banatina wa talamitana wa iyalana wa qurabatina wa jami' ashabil hukuki alaina wa jami' ihwanina fillah fi syumratil anbiya'i wal mursalin wa fi syumratil awliya'i kal mutaqin wa fi syumratil ulama'i kal amilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.